Wel ê qiyasî netîca wan ku netîce jê derkeve netîca wî açiq e. Muğlaqiyet tune. Tamam. Fahadanî şertan evan her du şerta. Ev her du şert çi ne? Anî îcabe suğra ve külliyetel kubra. Tamam. Şertê şeklê ewil ku netîce bide suğra gere muceb be, müsbet be, çi kullî çi cüzî be. Şertê hem ê tirkî îcab be. Ve külliyetel kubra. Kubra jî kullî be. Îndî çi kulliya wî çi mucîbe û çi salî be. Tamam. Eva ewel suğra mucibe cüz'iye kulliye kubra külliye be istersen cüz'iye istersen ke istersen salibe istersen mucibe. Bele. فهذان الشرطان يعني إجابة صغرى وكلية الكبرى يوجدان ما في أربع قرائن من الستة العشرة المذكورة. شوان هر شازده كم ما قوتن چونکی ما گو چارن. صورة كلية صورة جزئية صورة موجبة صورة سالبة. كبرى كلية كبرى جزئية كبرى موجبة كبرى سالبة. چار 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 بو 16. شما کی هبو او بونوسا؟ نا. او نینه. شما مخوان او باسا قدیه قضية دابو. دو ما بير دو بو مخواندن ما قياسة قياس. ما 16 عباجي چكر فقط جبان 16 ما قلت چار حبشي دركرن نتيجة دوان ده هي إذنك عقيل من چونكي شرط أبيا جبوك نتيجة بده إجابة كبرى وكل إجابة صغرى كلية كبرى. إجابة صغرى ب صغرى جزئية چ كلية. هر دوجي موجب كلية كبرى ب كل كبرى چ سالبة كلية چ موجبة كلية أبا بون چار. Ama her saran netice duan daha ya edineke akim. Tamam. Zuriyet netice şu an dernak. آه من الست العشر المذكور فإن الإجابة إجابة صغرى كتبية يعني الصغرى ما موجب إما كلي وإما جزئي صغرى ما تشي كلي تشي جزئي. Tamam. هذا يتبين ترك موجب. Tamam. والكلية فإن الإجابة فإن الكلية إجابة كبرى ما جرى كلية به. أب كلية ما إما إيجابية أو سلبية يا جي كلية موجبة يا كلية سالبة. ومضروب الاثنين في نفسه ددو شاربي ددو أربعة. ددو شاربي ددو شار. إذن القرائن القياسية أربعة. قرائن قياسية نتيجة درك من شارن والباقي عقيمة إذنك تب sonsuzun yani netice dernak كما لفقدان أحد الشرطين. شرط جي إجابة صغرى بشرط ديا كلية كبرى. صغرى نموجبة نتيجة جي درناك كبرى نموجبة كلية نتيجة جي درناك. وقتا كتشار حشتا شازده دركت ما چند حد؟ شارج 16 داره دمینه 12. آ 12 حبجي عقيم. تمام. وإذا كانت الصغريات موجهة بجهات تستلزم سالبتها موجبتها. من؟ كانت القرائن القياسية ثمانية. وقتاكي الصغريات ما موجهة. موجهة كجامون ضرورية دوامية لا ضرورة ولا دوامية. أبانا جي ضرورية لا ضرورية دوامية لا دوامية. هذه شرحة. إذا كانت الصغريات موجهة يعني ضرورية لا ضرورية دوامية لا دوامية بن تستلزم سالبتها موجبتها. يعني سالبان موجبات دواجب كرني. لازم يخو موجباوان. Wê gavê kanet el qeraîn el qiyasiyetü semaniyete. Qerînê qiyasê ew jî dibin heşt. Ve cemî hadel qeraînî beyînetül întacî evan qerîne jî netîca wan bellî ye. Fî hada şeklî di vî şeklî ewil da lîma senezkuruhu ji wî mayê ku em ê zikir bikin. Ev ya qediya ya bû. Ev ya çû. Feinnehu çend hala bira bîne ji me re çêke. Tamam. Netîceyê çêke. İza kana kullu ce huve be. Tamam. Kulli insan heywan. Tamam. Thumma qulte ev ya ser ew ya muweccehetê çêdike. Tamam. Thumma qulte tu bêjî kullu be huve bi darureti eh. Tibî kullu ce be kulli insan heywan. Kulli heywana bi darureti huve eh yani hesas. Mene. Kullu ce e be kullu be e bi darureti. Yan jî ewa bêje. Bi kullu bi geyri darureti. Bi geyri darureti. Bi darureti ya bi geyri darureti. Kullu ce be kullu be bi geyri darureti e. E nabe ewa be ana amin ewa ye. ثم قلت كل ب هو بالضرورة أو بغير ضرورة أ. كان ج أيضا أ على تلك الجهة. عبارة أو أ. Em bike em hê nat nevê derê. Wexta kî kullu ce be be kullu be e be Tamam. bi darure bi geyri darure Ha. wê gavê kane ce ce yani ku tu bêjî ce insan be heywan e. Tamam. Be heywan jî hesas e. Wê gavê kane ce yani insan eyda tamam tê çawa heywan hesas bû insan jî wekî heywanê e hesas e. يعني سيدا كل ب هو بالضرورة أو بغير ضرورة أ. وصلت بيجي. Ha. ها كان ج أيضا أ. Ha. Kane ce ce yani insan me got ce me insan girtibû B jî heywanê girtibû E jî hesasê girtibû. Kulli insana heywan e, kulli heywana hesas e. O halde insan hayvan be, hayvan hassas be, insan hassas. E tamam yani Bir darure ya bir gayri darure. Manavi ça bir darure ev bir gayri darure? Tabi işte hassasiyet bir darure ve işte hassasiyet bir gayri darure. Bir netice şey dert keva. Muveccehe, işte gutine muveccehe. Hmm. Ne? إذا هذا هو الضرب الأول فينتج موجبة كلية موجبة كلية دركت كانت جاء أيضا كل جاء يعني أوجي أي تابعة للكبرى تابعة كبرى Mesela çünkü kullu b ebu o halde kulli eya ceya bebu kulli beya ebu o halde kulli ceya eye. Men. Tabiatın kura fi darureti eğer kütübeci bir darure ev la darureti yoksa kütübeci bir gayri darure. Fi darureti ve la darureti. Ve la darureti. La daruret ev bi gayri darureti kutbu ya. Yani daruret sureti ve çava ez bir xodum Daruret. Mesela kullu cebe kullu insan hayvan bir darure. Yani İstersen isteme mecburi her insan hayat içeriği. hmm. Hayat hayatliye. Veya ne daruriye. Çünkü ne daruriye çima ev yaş insanı mesela sağradı bize daruriye. Evi bir gayri darure yani dibek ku bimre dibek ku sağ be. Ha, tamam. Evi gavi dibêjî bir darure jî sağra bibêjî. Evi gavi kullu ce eye kullu insana hassase bir darure. Jî sağra dibêjî. O dibêjî kullu insana hassase ama bir gayri darure. Yani dibek ku hebe dibek ku tünebe dibe hassas yani ettabu bilebi tefsir. Ve hayatı. Yani bil kuvve. Û bilfi'l meriv bide ber ber bi daruret çêtir nabe sêda. Ji xwe ew e lê. Ha, yani mesela bilfi'l bi darure ye. A bil quwe jî ku hê natiye heyatê. Ama ku were heyatê. Yani quwa wî ye yani esasiyet ji quwa wî ye bilfi'l nîne yani. هذا هو الضرب الأول فينتج كلية طبيعة للكبرى في الضرورة واللا ضرورة. وكذلك هذا شكل أول بو أما شكل شكل إدديا. Tamam. Şeklê didiya çawan e? Ez wê jî te re bêjim. Ewilî bêjim paşê. Binê. Şeklê didiya ev e. Di kulliye ne ema suxra mucîbe ye kubra salîbe ye. Tamam. Di kulliye suxra mucîbe kubra salîbe netîce tabi'ê pîsê ye. Pîs ye ji ji selbê ji îcabê kî ye şereflî ye îcab. Kî bê şerefe selb ew halde netîce tabi'ê selbê yani şerefsizê ye. Tamam. Mesela wayê bêje. وكذلك إذا قلت بالضرورة Ne eva ewil ew jî بالضرورة bû ama îca tabi. La şey'e min B la şey'e min C B. Wisa ye. La şey'e min na. La şey'e min min B E. Nama. La şey'e min C B. Min B E diyor. Okey. Hayır mana kene tamam. Ha. Ana. Adanma. Ananma. Berê var. Seyda ew ka xwe bigire û xeber da. Belê. Tamam. Min C min C B. أو بغير الضرورة لا شيء من ج ب دخل ج تحت الحكم الأول لا محالة. عبارة كده واضحة. هذا الشكل من شرط أن يكون قياسا قياسا منتجا. بقى في شوى كده دي اشترى بيجي. لا شيء بالضرورة لا شيء من جاب أ من جاب لا إذا قلت لا شيء بالضرورة لا شيء أو بغير ضرورة لا شيء من جاب تبيجي دا إجا تبي بالضرورة لا شيء من جاب يا بغير ضرورة لا شيء من جاب دخل جاء تحت الحكم الأولي لا محالة حكم أول بالضرورة يا لا ضرورة وهذا هو الضرب الثاني وينتج صليبة كلية كذلك. وقت كل لا شيء من جاب جبتته لا شيء من جاب أولي أولي أواي مثلا بعد جاء ب بعد جاء ب إن كان إنسان حيوان ولا شيء من الحيوان من بحجر. وإنه بالضرورة فلا شيء من ال فلا شيء من الإنسان بحجر. وهذا هو الضرب الثاني وينتج سالبة كلية. في شيء راجع العالم ديجا بيجيبكو الثاني من كليتين يا من كليتين الصغرى موجبة والكبرى سالبة ينتج سالبة كلية. مثال أو يدبي كل جاب يعني كل إنسان حيوان ولا شيء من الحيوان ولا شيء من با حيوان بو أ يعني حجر وحل فلا شيء من جا يعني إنسان أ حجر. حجر. أو كذا. كيف أو؟ أبي أشوف. وكذلك إذا قلت. İca ya ev sisiya berhal. وكذلك إذا قلت بعد جاب. إذا قلت بعد جاب. يعني بعض الحيوان. بعض الحيوان insanın diyelim. Tamam. ثم حكمت على ب أي حكم كان. İşte تبيجي بعض الحيوان بعض الحيوان إنسان. Nata beyekir insan. ديت حكم بكي لسد بيه كو إنسانه أي حكمي. بعض تخاذي- الإنسان diyeceğim. بعض الإنسان. Veja icabı بعض الإنسان mesela katibin. بعض كله بغمني. بعض الإنسان حيوان. بعض الحي... وبعض الإنسان كاتب. Bak ثم حكمت على ب حيوان diyelim أي حكم كان. Tamam. من سلب أو إيجابي. Yani بعض الإنسان كاتب وبعضه ليس بكاتب مثلا. سلب أو إيجابي بعد أن يكون عاما لكل ب. Tabii. ب عام جر ب دخل ذلك البعض من جاء الذي هو ب أو يدخل ب فيه دخلت له. قال هو بيجي. ها؟ شو يعني ها؟ دخل ذلك البعض من جاء. إيه، بعض الإنسان بعض الحيوان إنسان راسا وبعض ليس إذا بإنسان. لا يتربي يخسر. وبعض الإنسان ليس بحيوان راسا. من موجبتين جزئيتين بدقة موجبتين وصغرى جزئية ينتج موجبة جزئية. معنى. وكنا بيجن بعض الإنسان حيوان. بعض جابة. إيه. وكل باء يعني بعض الإنسان حيوان وكل حيوان حساس. إيه. نتيجة فبعض الإنسان حساس. آماده. أرجع بياد بدا شيكن. وكذلك إذا قلت بعض جاء ب بعض إنسان حيوان ثم حكمت على ب أي حكم بيجا كل ب أ حساس يا كل ب ليس بحجري. تشب بيجي تزاني ويقابل كنت بيجي كل ب أ ويقابل تبي بعد جاء. Tamam. وقتها كنت بيجي كل ب ليس أ ويقابل تبي بعد جاء ليس أ. Tamam. يعني ويقابل تبي كل حيوان ليس بحجر بعض الإنسان ليس بحجر. Tamam. أو تجر. فكذلك إذا قلت بعض جاب ثم حكمت على ب بعدك إنسان حيوان تقول حكم إنسان حيواني أي حكم كان من سلب أو إيجابي تخاطب في ب كل ب كل ب كل ب أ يعني حيوان ويقابل بعض الإنسان حيوان طب جدك ويا بيجي أدي إيجابه ويا بيجي كل ب بعض إنسان ب حيوان كل ب ليس شيء من ب بأ يعني حجر ويقابل بعض الجاء ليس بحجر. إيه، بعض الإنسان ليس بحجر انتباه. يعني قيم بعض نبات الإنسان ما ها؟ ذاتي يعني بيا بنا جوشك سيد. نتيجة وين جوشك؟ نتيجة وين جوشك؟ تمام. فأنا بيجي بعد أن يكون عمل لكل به دخل ذلك البعض من جاء أو بعض جاء داخل به الذي هو دخل ذلك البعض من جاء الذي هو باء داخل به فيه دبني بحكم ده سلب أجر إيجاب. فيكون قرائنه القياسية هذه الأربع أبان هتشرنا وهذان الدرباني ثوراما أبان هدي باشينها. تمام. وراما موجبة جزئية. هذه ما يقول بعد الجابة. تمام. أمي بعد الجابة جزئية كبرى ما كلية أف كبرى إما موجبة أو سالبة. تري ما تشيك. تمام. ورما أبان هدي الثالث والرابع. راست. والثالث كموجبات جزئية أو سالبة كلية ينتج موجبة جزئية. Netîca mucîba cuzîyetê çimkî en pîs ew e. We rabû a çara salîbetun cuzîyet. Salîba cuzîyetê. Ew jî terîk me got we rabû min mucîbetin cuzîyetin suxra ve salîbetin kulliyetin kubra yentecu salîbeten cuzîyeten mesela ba'du ce em bêjin ba'dekî ji însana be heywan. Ba'dekî ji însana heywan. Wela şe'e mîn be e tişkî ji heywan ku hecer be nîne. O hal de fe ba'du ce hinkî ji însan leyse e hecer nîne. Çêbû? Kullê wî ne hecer be, ba'dê wî jî ne hecer be. Ne hecer e. Fehadî durûbil erba'u fehadî hiye durûbil erba ev her çarê şeklê çar şeklê ku ji vana derdiketin çar şekil me got dertên. Weqed entecetil mahsuratul erba'u evan her çar mahsurata netîce da. Dîsa dixwazî dîsa em bêjin şeklê ewel. Bak şeklê ewel. İcaba kubrayê, icaba suğrayê û kulliyeta kubrayê. Suğra muciba kulliye veya muciba muciba kulliye, kubra muciba kulliye. El insanu mütegayyir ve kullu mütegayyir hadis, el insanu hadis. Ya şekli evvel. Tamam. Şekli didiya, şekli didiya evet. Daha mucibeyni kulliye ama netice muciba kulliye. Evet. Ciddi evet didiya. Daha ciddi kulliye çedibe suğra mucibe kubra salibe netice saliba netice saliba kulliye. Evet. Tamamı insana hayvan tiştekî ji heywan ku hesas be tiştekî ji heywan ku hecer be nîne o halde o halde İnsan ji hecer nîne. Fela şeye minel insani bi hecer. Netice taliba kulliye. Şekli didiya. Şekli didiya ev bu ji dehe mucibe Suğra cüz'iye, kubra muciba cüz'iye. Kubra muciba mucibeteyni ve suğra cüz'iyetun yentecu mucibeten cüz'iyeten. Mesela bazı insani hayvan ve kullu hayvanin hassase fe bazı insani hassas. Şuma bazı diyeceğim ona ve örnek da hoş yine. Kullu insani hayvanın. Bir dakika. Bazı insani hayvanın. Ha. Ve kullu hayvanin hassas de bu bazı insani hayvan. Bazı insani hassas. Ev jî got vesatü min mucibeteyni ve suğra cüziyetin yentecu mucibeten cüziyet. Abi sattı ya. Misal bu. İca işara min mucibetin cüziyetin muciba cüziye suğra saliba kulliya kubra. Yentecu saliba cüziye derdik. Her diye pis. Ba'du ce muciba cüziye suğraya. Ba'daki insana hayvan. ولا شيء من بشيء حيوانا كو حجر بنينه وحال فبعد جاء بعد إنسان ليس حجرني ونتائج هذا الشكل بينة بذاتها نتيجة بين Oldu ya bu. بس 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 بس. He. أصابكم الله خيرا كثيرا.